neistina, biti istina i toliko postupaka, biti loših, a ti dalje u tom ovdje. Pusti ih u kurac, ti imaš kod mene. On je meni rekao da izinači, da ti mene sreći. Idemo dalje. A to je bolesnik, a šta treba da mu se zaletim, da mu slomim vilicu ovdje sad, jel? Ja sam ja to rekla. E, ljudi, ajde ovako, samo da vam kažem. Dakle, zamolila bih sve za tišinu. Apsolutnu reč ima Darko Tanasijević, Pink Rasa. Idemo na narednu temu. Kad kažemo idemo dalje, znači da idemo na narednu temu. Simple as that. Darko, izvoli. Hvala ti. Marko Osmakčić. Izvini, Darko, nisam skužio da me zoveš. Izvinjam se. Da, zovem te. Zbog čega ti je i na koji način Tara pominjala majku, pa si joj rekao da je bolesna, da traži kadar i da je krava isfrustrirana? Šta se desilo? Znaš kako, Darko, da, bila ona situacija kad si imao veliku svađu sa Viki u vezi ono... Ne, sada, pitate za večeras. Ja molim te da opširno objasnim šta želim reći, znam dobro šta želim reći. Tvrdiš u pravu. Bila jednom situacija ona kad sam se svađao sa Viki u vezi one trudnoće, moguće, tamti, vamti. I onda je Tara se meni unosila u facu, već me vrijeđala cijeli dan, meni se nakupilo i onda sam je, ne znam, opsovao majku. I onda je sad ona danas to meni kao htjela uzvratiti. Ne, rekla sam ti to mami svojoj kući i našto si mi ti psovao majku. Pa dobro, meni to isto, mami svojoj kući, aludiraš mi na majku, ja znaš što mi je psovao majka. Evo, možemo svi upadati u riječ, Darko, do kraja večeri, jer ja vam više nemam živce da budem parlamentaran i ne znam ti nija šta. Znači, ona je meni spominjala majku, aludirala majku, ja odmah skrešem. Ja nemam to filozofiranje, ja nemam vagu i ono termometar. Ja tebi majku, ti meni pi... Ja tako pričam. Samo se smiri. Ok, smirit ću se. Znači, ja nemam to u sebi. Ti meni pičko, ja tebi pičko. Ti meni krete, ti meni aludiraš na nešto, ja ti odmah skrešem. Ja tu nemam puno nešto. Ali te ne diram prvi. Nikad te prvi ne diram. Nikad ti se nešto prvi ne unosim u facu. Nikad te prvi ne podbadam. Nikad prvi ništa. A šta si ti tačno sad uradio pa ti je ona rekla to tako možeš kući svoju majicu? Ne, ja sam nešto govorio, ne znam, u fazonu pusti ti meni, nemoj se ti meni folirati, ona ti to svojoj mami. Ona je tako odmah. I to je mene odmah dirnulo, odmah me žapsnula, ja sam odmah skresao. Normalno, Darko, da to nije način. Normalno, Darko, da ja mogu gospodski, doktorski, da joj kažem Taro, pusti me, ostavi na miru. Normalno da je to dobro, ali ja nemam živce. Niti imam živce, još pogotovo kad mi se nešto nakupi. Meni se Tara u svojim postupcima već nakupila davnih dana, već i prema meni... Ali mi se izvinjava svaki peti dan. Ne, ja mogu, zato što ajde nekako u suštini mi je draga negdje u konačnici, ali me iznervira sa svojim postupcima. Kako se miješa gdje joj nije mjesto. Pa čak i kod mene se miješala prva, pa me je čak i prijetila. Ali imam pravo, ja sam za to plaćena, pobogu Darkom, što treba da radim, da spavam i jedem. Meni je fitilj generalno već kratak, a kad mi se još nakupe stvari, onda mi je fitilj još kraći. A šta si mislio kada si joj rekao ti si svoju majku već... Da, vidi, ja sam sad normalno da je to ružno i kako ja pričam, to je sve ružno, ali znaš kako Darko... Pritom ne zna u kom je majka zdravstvenom stanju, tako da... Da, to je napomenuo, gledaj, stvar u tome Darko... Ne, Viki ti je to rekla, ja to nisam rekla. Dobro, okej, Taro, molim te da se ne dere, ja se derem zato što ne daš mi izgovoriti. Kaže se drao, derao, znači da skidaš sebi kožu sa... Joj, dobro, drao sam se. Deru se... Dobro, izvini, gramatiko, nisam ja, nije mi baš, nisam odrastao ovdje, pa ne mogu... A zato ne možeš meni kaži sam ja se ljubir, nego si ti. Dobro, ja znam druga dva jezika, pa nema veze. Hoću da kažem, Darko, znači, normalno da je to ružno, šta sam ja njoj izgovorio, ali znaš kako, Darko, ja više ne znam kako bi je povrijedio i kako bi je i bol nanio, pa onda tako govorim. Čak u konačnici to sam ružno izgovorio, ali mislim da ima istine. Mislim da ima istine što sam rekao, jer ona sa svojim postupcima, kad ona lupa glavom, lupa rukom, lomi stakla, lomi objekata, normalno da ona sikira svoju majku, normalno da ona pravi problem svojoj majci, a onda ja to ružno dođem, vulgaran, primitivan i onda kažem ti je svoju majku sa tim postupcima. Ružno je to, provokantno je to, ali, znaš kako, Darko, kad mi digneš više... Izvini, moja majka je bolesna od nasledne bolesti, nema veze sam... Dobro, onda sam to tako malo sam preokrenuo, nije ni važno, ali vi mene u suštini svačate. Niti sam je prvi išao dirat, niti... Pusti me, Taro, mani me se u pičku, mater, imam svojih problema sa Viki, diže mi živce i kad treba... Mogu ja da ispričam kako... Ne trebaš mi ti još, Taro, da mi soliš pamet i da me nerviraš i kad treba i kad treba. Izvini, Darko, ja to jednostavno, ja tu ne palamudim, ne filozofiram. I gestikulacija mi takva kakva jest, igra malo tenis, malo stolni tenis, ali sve u svemu da me skapiraš, jednostavno sam i prosit sam me, to je poanta. Dobro večer, Darko, dobro večer svim gledalcima. Problem je počeo, izvinjavam se ljudi, žamor, možete nekom drugom. Što se tiče našeg problema... Žamorkuć. Što se tiče naše problema, problem je nastao gde se očigledno Marko Osmakčić pretplatio da sedi na ovoj garnituri, evo, 4. mesec. I svaki put kad dođe... Stani je mu platila pretplatu godišnju. Da, ja bih volila da znam da ima taj papir za pretplatu. Nema ga, nemam ja pretplatu. Meni, eto, ponekad bude malo loše, malo mi se prispa, malo želim da odmorim. To sam želela večeras da uradim 3. put od kad sam u realitiju. Našto sam, bila je, sedeli su Anđela... Ne možeš, ne možeš. Sedeli su, ne možeš ni na finjaka, ni na lošnjaka. Ne interesuje me. Sedeli su Marko i Anđela. Anđelu vidim da sedi 3. ili 4. put na garnituri. Uzastopno. Ne, 3. ili 4. I jučer je sedla Cilja. Dobro, ti pratiš jer si u Šaragama. Ja pratim, jer ja volim sjest. Ja priznam, volim sjest. Ti pratiš jer si u Šaragama, ja ne pratim. Ja sam Anđelu videla 3. ili 4. put da sedi na garnituri. Prosto nije u redu da pitam nju da ustane. Marko je muškarac. Jeste da nije džentlmen, da se ne ponaša tako. A ti si toliko saosećajna i obazriva kada je Anđela u pitanju? Ne, jednostavno vidim da ona sedi, da sedi 3. 4. put, on sedi 4 meseca. Prosto logika, polako, sine, polako, sinak. Pa i ti meni upadaš u riječ. Da, ti pričaš previše i ne stvari koja je tremermena. Darko, ti ne znaš kako je naš konflikt nastao. Ti melješ ponekad u praznu ko mješalica, melješ. Darko, izvini, molim te. U suštini, pitala sam njega da ustane jer se očekuje od muškarca da ustupi devojci mesto, pogotovo što imamo ovu gipsardu u ruci. Na osnovu, nije ni važno. A kad trebaš da se svađaš, tu si muškarčina. Tu, brate, biješ vilice, ovo, ono. E pa ili si muškarac ili si dama. Oba sam. Ja bih više sam brat nego sestra. Pa jesi. Više, ali to ne umanjuje da sam negdje žensko. Ja sam te gledao kao brata u tom momentu. Da, ali to ne umanjuje da dole im si samanko. Moram reći da se meni jako nakupilo to, jer mene od 1000 ljudi kad dođu, uvijek mene pitao je Marko možeš ustati. Jer si ti uvijek na garnituri. Ti si uvijek na garnituri. Pa jesam, u zadnjih 3 dana nisam. U zadnjih 3 dana nisam. Smiri se, dobro, to ostaje 3 meseca i 25 dana. Opušteno. I onda krene da mi soli pamet i da mi priča. Smiri se, sve u redu, sve u redu. Ti meni govori da se smiri kad normalno priča. Ali smiri se. Ti se ložiš ili na mene ili na ovu svađu. Na nešto se ložiš. Ložim se na Dejana, na Mateju. Ne, Mateju volim, ložim se na Dejana. Marko mi se sviđa. Loži se na svađu. I na mensura. Na pažu, na kadar, na zajebanciju. I Stefan, da, sve se ložim. Da meni treba kadar, verovatno bih radila stvari koje Marko radi. Očigledno ne bi bio najbolji frajer prije nek što je ulazila, očigledno. A bio si dok nisi progovorio, dok nisi upoznala. A Tara ti je rekla, pogledaj se na što ličiš, šta to znači? Pa da, pogled nakaza. Kako nakaza, Tara? Pa nakaza. On meni kaže, smije mi se zato što ne mogu da se ugojim, podsmeva mi se, vređe me. Ne, ali ja sam uzvratio. Ne, lažeš, sad si lažo. Ovo ti nije prvi put. Ne, ja nikad prvi nisam počeo. Vređe me i onda. Darko, ja nikad nisam prvi. Ja nikad nisam prvi počeo da vrijeđam na osnovu fizičkog izgleda. Nikad nisam prvi počeo da vrijeđam na fizičku. Ja nisam prvi počeo na fiziku. Smiri se, moraš da se smiriš. Boli me kurac kad ti pričaš i meljaš i ja ću da meljem. Ja ću da meljem. Nemoj dvom psihologa, smiruj se ti kad moraš. Ali vidiš, Marko, ali vidiš kako hoće da te smiri, pa kao ode ti stavi ruku, pa kao smiri se. Da, da, zato ja kažem. Ne, splasno je, realno, nema ga nigde, tako da. Nisam toliko loš, imam još jedno 100 kila, Darkane, vjeruj meni. Ne, splasno si. Malo sam pao. Pao jesam, ali nisam toliko loš. Apsolutno nije moj tip. Ona uveličava. Boga mi toliko loš nisam. Čim se kači na svaku moju temu i gdje treba i gdje ne treba. Što ti kažeš pipa me, miluje me rukama. Splasno si, nemate nigde. Ona voli ove napucane poput Mateje, znaš. Eta, to je to. Voli ove napucane poput Mateje. Ovo je za mene traktor. U tvom rangu meni se sviđaju drugačiji momci. Vidi, Darko, da ti kažem iskreno, ja sam uvijek objektivan i kad se radi o meni, da, dobio sam 3 bubuljice više, da, ne sunčam se, da. Stavlja puder. Dečko, stavljam puder. Priznam. Mene rekao sam jebama. Stavljam preko ove rane ovdje, ali nema veze. Kako meni može biti dečko koji stavlja puder? Stavljam preko rane. Ali vidi, Darko, slušaj, da ti kažem, ja sam svjestan svojih problema i nikada nisam prvi na fizički izgled udara. Ona je. Ti si tu o leđima počela pričati o izgledu. Ti si se meni podsmevao na konto od toga što sam bolesna. Kad si ti meni spominjala fizički izgled, onda sam ja nju počeo spominjati kako je tanka, kako je anoreksična. Ja nikad prvi ne udaram. Jesam, vitka. Vidi, Darko, ja imam neke slične principe ko naš maher u ovom realitiju car. Nikad prvi ne diram. Ako me nagaziš, jebem ti sve po spisku. Odlično se uporedio. I vulgaran sam. Verujem da ih narod gleda isto, tako da... Moj komentar je završen, ovo je za mene traktor, brm, brm, ja idem na svoje mesto. Dobro, ona bi volila malo orat, ona bi volila orat njemu malo s tim traktorom, vjeruj mi. Jel znaš koliko su traktori skupi? Nečan. Nismo čuli, izvinjava. Znaš li koliko su traktori skupi? Onda je trotinet. Ona bi voljela da ore tu njivu. Vjeruj mi, Darko. Ona bi voljela da ore tu njivu. Sad se malo pravi. Vidi, fazon je taj, Darko. Evo da priznam svima, ja sam odvratan kad uvati me žuta minuta. Jesam i vulgaran i primitivan i vrijeđam na najstrašnije, ali ja samo uzvraćam. S tim što ja nemam neku vagu i nemam neko mjerilo da bi isto trebao uzvratiti. Rekao mi da sam usrana krava. Nemoj me dirat, druže moj. I neću te dirat. Budi dobar prema meni, bit ću 6 puta bolji prema tebi. Nešto mi valjaš, nešto si mi pomogao. Vjeruj mi, odužit ću ti se, pomoću ti, ne znam ti nija šta. Ali ako me neko provocira ili se meni nakači bez ikakve osnove, Darko, e onda sam odvratan, to jesam. Ali ispalo da te Tara nešto pikirala još od pre nekoliko nedelja. Znaš, uzela te za zubi i nekako ne popušta. Pazi, Darko, vidio, pazio, došla ona meni tu na garnituru. Znaš šta ona meni rekla? Kaže ona meni, da, da, Marko, ja znam da se ti ložiš. Ona je rekao, da, Taro, otkud tebi to? Ja sam vidjela na žurci kako si ti mene pregledala pogledom. Ja gledam, curo, ti se utripala. Ja to rekla. Pa si mi rekla malo prije na garnituri kako si vidjela. Ja to rekla, joj. Svegan. Joj, pa Darkić, meni njega žao. Ne, Svegan mi to je rekla. Znaš šta će nekada ispast, Darko? Poslije će otići kod Viki, ona prva, i reče, znaš ti šta, ne smijem da ti kažem, ne bi ti htjela reći, ali čisto da znaš da mene Marko gleda na žurci. Žena utripovala. Ajde, to rekla Sanja Grujić kad se napuca u Mihiću, pa sam slučajno mahinalno pogledao ili ti ne znam nekoj cure. Imam ja preča posla na žurkama nego da gledam da me ti gledaš. Razumiješ me? Ali onda meni dođe Tara koji stvarno ne gledam tim očima, stvarno mi nije napeta u tom smislu i jebote da takve stvari govori. I onda Sanja Grujić dođe na sastanak i ovako. Ko? Sanja ili ko? Sanja, da. Ko? Nisam čuo. Ko? Ko? Nisam čuo. Pa Mihiću kad je pokazao. Pa na primjer Sanja kad se napuca imaš u šta pogledat. Ima. Hvala Bogu. Pa da mi je Sanja došla rekla, ja sam Marko vidio, ja sam Marko vidio kako ti mene pogledaš, pa da kažem, možda jesam, ali Taru Boga mi ne. E, tako o tome. E, kad je on meni rekao, ti, ne znam, nešto je pričao, kao, ti ovo, ja sam rekao, ti bi to voleo. Ne, rekao mi ložiš, ti si tako je meni ovo, ti se ložiš na mene potajno ovo, ono, ja sam rekao, ti bi to voleo. Ti bi to volao. No ne bi bio nikad s tom. Ja sam rekao da bi. To je u raspravi bilo. Nisam mu rekla ni da se loži na mene. A si rekla u vezi žurke da si ti kao utripovala. Ti si vidjela da si... Da sam ja tebe preko ogledala hvatu. Bio je klip. Ja sam završila. Ne laskaj sebi da uopšte primećem. Svega mi Darko, ti znaš da ne lažem ili da će ne mi priču. Vjeruj meni. To mi je rekla na garnituri. Ja sam vidjela kako si ti mene gledala na žurce. Gledam, curo, tebe Boga mi nisam. Možda mahinalno mi padne pole na neku drugu, ali tebe sigurno ne. U nečemu si alfa, a to je seljačizam, tako da, dečko, sedi dole i pokri se ušima, ne poštoješ svoju devojku, ponašaš se kao... Darko, ja ne znam koji je kurac, ponekad ovim curama, kače se na meni kad treba i kad ne treba, ne diram ih prvi. Pružaš ljubav. Odvratan si, nakazan si. Imaš nešto, verovatno. Nema ništa, nema ništa, Darko. Vidi, ja imam puno ljubavi da pružim, simpatije gajim, ovako generalno, ali se kače na mene. Tukle bi se oko njega ovdje devojke po kući. Da ima bilo šta. Dobro, hvala vam. I sada želim da vidim Miljanu Kulić i Maju Marinković. Miljana i Maja.